JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum, Jelo and Benis Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrencia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, Jan Alfred, Aliana Marie, April Jan Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ashley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Ferdy Lusung, Chad Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Pines Gosum, Antonio Gosum and family, A. Marden Annalyn Lumanog and family, Jerome Naina Serrano and family, Almario and Sikat family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Ann Ronquillo, Apostolado ning Panalangin, Angelo and Narsen Sampang. Birthday nang Joshua Tayag, Malu Manlutak, Michelle Magkalas, Phil Edison Tungul. Kayadwanan da Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Idan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC and Von Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carion, Nina Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Pelomena Yuson, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Jerome McDonald, Dante and Totet Torres, Claire Cassandra Mahia, Michelle Pauline Deirit, Kylin Vincent Francisco. Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufino Bauge, Natividad Ocampo, Dorence Mandap, Ireneo Canlas, Marilu Ortalia, John Romel Manlutak, John Sela Kira Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Paz Lintag Sason. Para king kaladua ra ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Roselyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Rodolfo, Ramier Bautista, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Rodolfo, Ramier Bautista, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Celito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Roven, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Lolita Tantenco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Gerardo, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Janet Hinco, Rosario, Manuel Lim, Floring Alfonso, Pasensia Pangilinan, Aurora, Castor, Maribel, Elfidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Joanne, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tesita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz, Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Jaime Lusung, Benito, Rosario, Herminia Sapnu, Jaime, Alfonso, Celerina, Christopher Lagman, Romeo Lagman, Claire Ann Lagman, Dolores Simeon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso, Juliana, Corazon Sicat, Hans Johan Otto, Brandel, Hendrik Gotenbos, Ferdy Lising, Rosalina Crescenciano, Consolacion Felipe, Leoncia, Eulogio Pangan, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin Chostado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucila, Corazon, Elena, Ernesto, Ricardo Evangelista, Orlando, Rosita Ocampo, Zoraida Manlutak, Remerlie Tagayo, at ding kaladua ding meyangubie miyembru ning Apostolado ning Panalangin, Eduardo Manlutak, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo at ning Dios Ibpa manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Mumunang Biyernes ning bulan at ngeni pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Atanasio. Nung lumawe ko pu talanga kayu, atyu ketang mumunang parti ning kisami, babo ning mumunang Arañas, ne pu. At deng kayabe na, di San Gregorio, San Juan Crisostomo, ampo i San Basilio. Deni pung apat a reni, ilang mekilaban para king kasalpantayanan tamu. Uling atin taung sasabi, i Jesus e ne man Dios. Nya pemilit da, nung ing Ginu tang Jesucristo e ya Dios, e ya mikatawan tau ing Dios. At e na balu ing kekatang kasalpantayanan. Para karing sablang penandit, balamu binaliwala tamu ing kekatang sasalpantayanan, manyawad tang kapatawaran king Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, birian mung mipaku ya king krus para kekami ing Anak mung bugtung, ban mitabing marayu kekami ing upaya ning diablo. Numabang kami sanang talasuyu mu king grasya ning pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Ing metung kareng galamen ning Sanhedrin, i Gamaliel a Pariseo, metung a taluturu king batas, a binarang lalawan matas ding sablang tau, tinalakad ya. Inawad nang lilwal la ring apostol, at kaybat nganang migsalita king konseho, "Makamal a Israelita, pakakalale kayu king buri yung daptan kareting tau. E pa binang malambat ing milabas kanitang linto ya i Teudas, a pepakilalang metung yang matenakan. Atin anggang 400 a katau kareng mekiabe kaya. Dapot inyang mete ya, ding keyang kampung, misambulat la, at ing kilusan, limbug ya. Kaybat na nita, linto ne naman i Judas a taga Galilea. Kanitang panaun ning sensus, menikwa ya naman dakal a tauan na. Dapot, inyang mepate ya iti, misambulat la naman ding keyang kampung. Ing mumungkahi ku ngeni, uli nita, yapin ing pabren yu lang dili ra ring taung deni, at ibulus yu la. Nung ating katatagan, iting karelang kilusan, metung yang katatagan tau, misalbag yang dili na, dapot nung kamatutuanan ibat king Dios, e mu ing e yu la akwang sambutan, nune miras ko pa keting kabilian a ing Dios mismu ya ing kekayung pakilabanan. Metanggap ing mungkahi na at pepayaus da lang lungub pasibayu reng apostol. At inatulan da lang mabatbat, Kaybat, tintuan da lang e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus. Layun da lang pepabulus. Inyaring apostol, meko la king arapan nang Sanhedrin, kitmuan lang tula ketang ila meyakit lang karapat-dapat dumalan kamuran, alang-alang king lagyu nang Jesus. Menaral la aldo-aldo king templo, ampo kareng pibale-bale, at e betasang meyampat ing pamanaral da't pamihayag king mayap a balita tungkul kang Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Ulitan taya pu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kenu ku mo tumakut? Pakibat. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, iti ing pagdulapan ku, ing manuknangan ku king bale ning Ginu, king kabang aldo ning bie ku. Ba kung tamasan ing yubu ning Ginu, at mawad kausukan kaya king keyang templo. Pakibat. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Iti ing paniwalan ku, tangalan ku ing kayapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Manaya ku king Ginu, tatagan mu ing sarili mu, pasiknangan me ing lub mu, ing pusu mu, wa, ibili mu ing tiwala mu king Ginu. Pakibat. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus dinalakit yang pasibayu king laug ning Galilea o laug ning Tiberias. Ding dakal a tau tikian de, pablasang ikit da ing mangayupaya nang pamanulu karing masakit. I Jesus minukit ya king metung a bunduk at linukluk ya kambe da ring kayang alagad. Ing fiesta ning Paskua ding Judio milalapit na kanita. I Jesus miglalawe ya king makapadurut kaya at ikit na la ding binang dakal a tau palapit kaya. Inya ngana kang Felipe, "Nukarin ta kaya makasaling pamangan a makagyu ban pakanan la reting tau?" Sinabi na iti ban yang subukan i Felipe, dapot king katunayan, balu na na ing kayang daptan. I Felipe mekibat ya ngana, "Paramirinan ya agyang ditak mu ing balang metung kareti, mangailangan tamung tinape a alagang abut-abut a 200 a denaryo." Ing metung karing alagad, i Andres a kapatad nang Simon Pedro, ngana, "Ating metung a anak a lalaki, magbakal limang tinape at aduang asan. Dapot, nanu la ren para karing sablang taung deti?" "Paluklukan yu ring tau," nganang Jesus karing alagad. Inya ding sablang tau mekalukluk la, ating mekadlibu karing lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape, minie yang kapasalamatan king Dios, at pepamie na la karing taung pakalukluk. Makanyan mu naman ing depatan na karing asan, at mirinan la ngan anggang bisa la. Inyang kinabsi na la ngan, ngana karing kayang alagad, tipunan yu ring mengatagan, ala kong paburen masasayang. Inya pemulut da la ngan, at mekakapnu lang 12 kaing karing pira-pirasung tagan da ring tau karing limang tinape. Ding tau panakit da kaniting maragul a milagru a depat nang Jesus, ngara, tune pin ya ing propetang panenayan tamung datang keti king yatu. Talus nang Jesus ing ume reng buring lapitan at dakpan ba reng pilitan gawang ari. Inya sinalikut yang dili na king kabundukan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Dimdam taya pu ing milagru ning pamiparakal karing tinape a mayayakit karing apat a ebanghelista. I Robert Fulghum, sinulat ya pung makuyad a libru, ing pamagat na, "All I Really Need to Know, I Learned in Kindergarten," ngana. Ding maulaga kanung bage a sukat tang tandanan king bie tamu, mituru na la kekatamu anyang mangalati ta pa. Ne pu. Alimbawa, mimingat ka, potang lilipat ka keng dalan, malikid ka kailitwanan, ngara. E mu paburen lalangi ing pawas keng gulut mu. E ka tutuki karing taung e mu kakilala. Potang lalakad kayu, mitatalnan kong gamat. E ka manyayang, napnapan mu ing pamangan keng pinggan mu. At ing katataulian ngana, mabiasa kang mamitna. Learn to share, ngana. Learn to share. Pitna-pitna. O ini siguru ing mensahe ning ebanghelyu tamu ngeni. Megumpisang merakal ing pamangan, inyang inampang no ning lalaki ding kayang limang tinape at aduang asan. I Jesus minta ya king bunduk at tikian da ring dakal a tau. Abalitan dang makapagpakayap ya i Jesus. Inya bisa la ngang kumayap karing miyayaliwa dang kapanandaman. Inyang apansinan nang Jesus ing madidis oras at lupang danupan la ring tau, nganang kinutang, "Nukarin ta manikwang apangan dareting tau? Nanu ing atin kayu?" Binye no ning anak ring kayang bakal. Inyang akit de siguru ring aliwa ing depatan ning anak, bagya-bagya da la namang linwal sigurung biklat ding bakal da, at ilang peparakal nang Jesus. Ing milagru ning pamiparakal karing tinape, e naman magumpisa king ala, ne pu. Inampang ta ing ditak a atyu karela at peparakalan nang Jesus. Anggang ding sabla kinabsi la at sobra-sobra pa ing mitagan. Idake mu ing agyu mu, at i Jesus ya nang balang magparakal king binye mu. At akit mu man, sobra-sobra pa ing mitagan. Inyang pandemya, pegumpisa neng Patricia Non ing community pantry. Mengabit yang malating karatula king metung a kartun ing makasulat, "Magbigay ayon sa kakayahan, kumuha batay sa pangangailangan." Ibie ing agyu, kunan ing kailangan. Adua lang amanu ring akakit kung maulaga keni. Muna, ing agyu. Ibie mu ing agyu mu. Buri nang sabian, e ka manguriput. Agyu mu namang mamie dinalan, ot mamie kang 20. Obat mamie kang aduang gatang a abias kabang agyang limang kaban, agyu mung mamie. Ing kadua, ing kailangan. Kunan mu mu ing kailangan mu. Obat kuma kang lima kabang metung mu ing kailangan mu. Inyang mabie pu i tatang ku at ikit no retang 10 paris a sapatos nang wali ku, ngana kaya, "Karakal mung sapatos, pilan ka wari bitis?" ngana kaya. Nung ing agyu yang ibie, at ing kailangan yang kuanan, ala sigurung dumanup, ne pu. Alang mamalimus, alang mangalulu, alang malakwan, magkasya ngan ing sabla. Mekad sobra-sobra pa ing mitagan. Ing pamangan a pipitnan-pitnan, mas manyaman. Ing obrang pisaup-saupan, maging mayan. Ing mabait a kasakitan, malagwang dalan nung ating pamitambayan. Balu ta no reni, mituru no reni inyang mangalati ta pa. Pero pane ta lang kakalingwan, o kaya sasarian ta lang kakalingwan. Pasibayu, paganakan na kekatamu ning ebanghelyu, pitna-pitna ban manawa. Talakad tamu pu ngeni at iyampang tala ring kekatang kayadwanan king Ginu, manalig king kayang lugud, dinan no sanang kapakibatan. King balang kayadwanan ing kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang migligtas karing Hebreo ketang pangayalipan da Ehipto, iligtas ne naman ing balayan na king pangayalipan king kasalanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu, ban kanita kabang susulung tamu naman king kametungan ampo pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanan Kristiano. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralan kapagsubukan, ban nang apakilala karelang Kristo, king kasakitan ampong pamailasa king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kaniting balen, ban ing Kristo sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu, at pananatilian na katamung makayagum king lugud na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, king binyag, linabas kami king kamatayan, kambe mu at sinubling miyuman king panibayung bie. King kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie ming Kristiano, asupan da ka sanang tumipun king metung ketawan king kayarian mu. Ban kanita, ikami ngan mirakayanan kami king ligaya mu, mangga man king alang angga. Amen. Misan abak a maranon, minta ya king keyang kutkutan, i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya, aleluya. Busal ing kayang kalungkutan, i Maria nganang mengutang, ing ardinero kayang disnan, Jesus, kakuyang panintunan, ing Ginu ala na yu keni, meni sinubli ya, mete, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, meni sinubli ya, mete, aleluya. E yu ne panintunan keni ing mabie busal da ring mete, mabie ya anting sinabi na, at kayabe ya angga-angga. Ing Ginu ala na yu keni, meni sinubli ya, mete, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, meni sinubli ya, mete, aleluya. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamun daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, maganaka mu la sanang tanggapan ding yampang ning pamilya mu. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, e na ibati ing atyu na kaya, layun nang kamtan ing kalam a alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyampang ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man at e na mate pasibayu. Inya sa't maglapu king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya at anghel ning banua, daralit la king kekang ligaya, alang tuknang ngaming pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang binging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamat ya keka at memie puri. Dinwang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Florentino ing obispu mi, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang ning Nuan a Birhen Maria a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagub ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Inutus nang Jesus ing ausan tayang Ibpa ing Dios. Nya ngeni atin tamung sikanan lub manalangin king likwan nang panalangin Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning sinubling mebie Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kasalanan king Ibpa sinuna. Alleluia, alleluia, at mabie at magari kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Ing anghel karin patutuan na, pamurul karin atyu lapan. I Kristong kakung kapanayan mabie ya. Kekayu muna ne karin Galilea, i Kristo nune pin mabie ya. Karin ing matagumpe pakalulu ka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpang lubus mayupaya, king kapamilatan na sana niting banal a sakramento, ing kadiosan ning Anak mung bugtung, a sasalpantayanan ding matibe kambe nang San Atanasio, pagkaluban na keng bie at sikanan kapilan man. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin ta pung flower offering. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.